Leikashiya ramnaobing, Ukhrul ngalei, Tangkhul ngaleili pānda khaleiya ramnaobing saikorali, thāda ina hāngkhangai tui hi video wui matam eina phongshokda khaleina. I hi khikha maningmana, chamnaona. Ayarli ot sāzatlaga da ngalam phei kazat mi akhana. Kha aja hili iva Tangkhul ngaleili pharāsangna. Tangkhul ngaleili rākahai, Tangkhulnaoli sokahai. Chieina iwui leikashi, iwui ram da khuiya iva, Tangkhulli iwui ramna da khuiya. Ina pharāsangkahai ram chila iwui ramna chila, iva chi maningla khangatei ramlila mavāmana, ishāwui ishāvāla arui chili pamda leiya. Chieina i hi thāda Tangkhulnao thāda feel sāi iwui ningli. Kha aja khanuithot shokda khalei rai, shokda khaleiya otshok hili ina thāda iwui ningli rākazang akha chi phongshokngai. Chiva ithum hi Tangkhulnao ho maningkhava pamda khaleiya, Tangkhul ngaleili pamda khaleiya avāva katonga hi seihā san, seihā kasāli kateokha ngachānhaowa da phaninga. Khiwuivang khala jiakhava, khanuithot tup tup pida lei. Arui atamwui khikhana chinika, atamwui nishana chinika, thāda khup khup pida lei. Rai ngarakphai mi lam leisāmara. Rai ngarakphai chi ida haihaolu. Church li choir seat li pamphai mi lam leisāmara. Khanuithot hi chithāda theivāda lei kho. Chieina seihā kasāli khangachānhaola, chi hi ina question sāngaina. Laga Tangkhul ram hi sokhami ramna. Somilāka. Tangkhulli kathem thangkhameila chungmeida shokpamma. Naga chila Tangkhulli chungmeida shoka. Kathem thangkhamei kathān ini chungmeida shoka. Makashokning. Kha chi khiwui eina shokhaokhala jiakhava, khare laga awo ayina, yang, khuktilaga, khoksao ashee shoklaga, khare ngahongli seihā sākazat chili, chiwui sokhami chi aja naotun naotunna chi zāda khaleina. Iva chi chānkhui. History chi yangkhava chithāva. Yang, Vareshiwui history yangkhava, seihā sāmiya, khuktilaga seihā sāya, khumlaga seihā sāya, ngayāla maungpimana chi athum, lungkhur, thingkhur matheila, ngayin zatlaga chili seihā sāzatda khalei chi. Chi iva ishi Tangkhulwui vangna da phaninga. Kha ajava miyurna yuki jer kho, Tangkhul aruila mamathuksei la. Iva Tangkhulnao maningmana. Chinglen hāngkhava, iva Tangkhulnao maningmana. Kha ina Tangkhul ngaleili pamkahaida, Tangkhul ngaleili pharāsanghaokada, Tangkhul, i hi Tangkhulna da iva pamma. Phaningkhui ngasakngaira kho, ning ngatei ngasakngaira kho, Tangkhulnao. Yo. Iwui video hi ina masemngailākmana, ina mahāngngailākmana, iva social media lila chaka active la masāmana. Video la masemna. Iva iwui otwui eina ung, otwui eina vā, ot vā ung, Laga thāda, chithāda, thāda pamda khalei. Iwui shimkhurli ina nganaora da, ina nganaolaga thāda pamda khalei. Khikha maningmana. Kha achiwuili ila Vareshi akha sāhaida, Vareshi mirin hili Tangkhulnao hi kha ngasan haohaida. Aja khanuithotbing, kha shongfa chi khala chāda, Varena thānkhami eina kha ngachāda zathaohaida da phaningkhui chi. Chiwui eina hi video hiwui thāda medium eina message kasāna. Share sāmibingna share sāmiranu. Phap katābingna tāmiranu. Thāda hi hānglaga hi kupsanghaoga aruiva.